Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e lix sahil aach'ool ut laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu chiru li kutan a'in yooqo chi na'leb'ak chirix li qatzolb'al sik'omaq ru anaqwan. A'an chaq li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in. Nawb'il naq sa' xyanqeb' li xteep li Qaawa' Dios, malaj li xteep eb' laj Israel li ke'elk chaq aran Ejiipt, wankeb' ajwi' naab'aleb' li neke'loq'onink jalam uuch. Ke'xyal ajwi' xq'eheb' xb'aanunkil a'in sa' muqmu ut ke'xk'am li yib' aj na'leb' a'in sa' li ak' ch'och' li ke'reechani malaj aran Canaán. Laj Josué moko yal ink'a' ta naxnaw naq wank li maa'usilal a'in sa' xyanqeb' li tenamit. A'an naril chaq chixjunil li k'aru neke'xb'aanu eb' li tenamit. Jo'kan naq li rajom tz'aqal li xch'ool li qawa' Josué, a'an naq te'xak'ob'resi raj rib'eb' ut li xsumwankeb' rik'in li Qaawa' Yos. Naxnaw ajwi' naq ka'ajwi' sa' xq'axtesinkileb' rib' rik'in li Qaawa' Yos, chi anchalil tz'aqal li xch'ooleb', te'ruuq chi wank chi sa ut chi chaab'il sa' li na'ajej a'an. Rik'in a'in, moko yookin ta xyeeb'al naq maajun reheb' li tiik li xch'ool sa' xyanqeb' li tenamit, wankeb' li neke'loq'onink ajwi' re li Qaawa' Yos, neke'xk'anjela ajwi' chi anchalil tz'aqal li xch'ooleb'. Ut li loq'laj k'anjel li ke'xb'aanu eb' li tenamit a'in, li naqataw ajwi' resilal sa' li hu a'in, Kikana sa' li xhuhileb' li chaq'rab' re naq xokxooq chi us. Kixwaklesi jun nimla pek rub'el li ji li natawlimank chi xk'atq li xloq'laj muheb'aal li Qaawa' Yos. Tojo' naq kixye reheb' chixjunileb' li tenamit, Li pek a'in, a'inaq testiiw chiqix xb'aan naq xrab'i chixjunil li aatin kixye li Qaawa' chiqix laa'o. Anaqwan testiiw cherix re naq ink'a' teetz'eqtaana leeYos, chan Josué 24, 27. Ut rik'in a'in li qawa' Josué yo ajwi' chi xyeeb'al naq chixjunjunqaleb' li aatin li kixyaab'asi sa' xxikeb' ut cho'q re chixjunileb' li xtenamit maawa' raatin a'an. Moko xjunes ta rib' naq kixtaqla rib' chi xyeeb'al, raatin b'an li Qaawa' Yos li kixk'e chi xnaweb' li tenamit Israel. Xb'aan naq kixye, Li pek a'in x'ab'ink, chan, ut testiiw chik cherix chiru li Qaawa' Yos. A'an ajwi' taak'anjelaq jo' jun testiiw cho'q re chixjunileb' li xtasalileb' li ralal xk'ajoleb' laj Israel li te'chalq moqon. Ut a'anaq ajwi' jun li testiiw li taa'aatinaq chirixeb' wi a'aneb' te'xq'et li xchaq'rab' li Qaawa' Yos malaj te'xik wi' chik li xch'ooleb' chi xloq'oninkileb' li jalanil yos. Sa' li hu Josué, capítulo 24, versículo 19, naxye chi kama'in, Ab'an laj Josué kixye reheb' li tenamit, Laa'ex ink'a' texruuq chi k'anjelak chiru li Qaawa', xb'aan naq a'an santil Yos, a'an jun Yos aj sowen, li ink'a' texkuy rik'in leeq'etq'etil chi moko tixkuy lee maak. Xqaye ajwi' chaq sa' jun reheb' li qatzolb'al naq li Qaawa' Dios naxye tz'aqal li k'a'ru taak'ulmanq rik'in li winq, naxch'olob' chiqu li k'a'ru taqak'ul wi ink'a' naqajeb' qib' malaj ink'a' naqanajtob'resi qib' rik'in li maak. A'an naxch'olob' chiqu naq lix tojb'al rix li maak a'an li kamk. Maak'a' junaq li tik'ti' chi sa' li raatin. Li Qaawa' Dios ma naq taak'anjela ru chi anchalil aach'ool, ma naq taatz'eqtaana. Moko tatruuq ta chixb'aanunkil a'in chi wiib' rix laach'ool, jo' naxye ajwi' li xloq'laj aatin, ink'a' nakatru chi k'anjelak chiru li Dios ut chi k'anjelak ajwi' chiru li ruchich'och', xb'aan naq taara li jun ut taatz'eqtaana li jun. Jo'kan naq jun ajwi' li ch'oolej li tooruuq chixk'eeb'al chirix sa' qab'een chi wan xsik'b'al ru ani li taqataaqe, ma li Qaawa' Dios malaj li maa'us aj winq. Jun reheb' li patz'om li taqachaq'b'ej wi' a'an naq ma tooruuq xraab'al li Qaawa' Dios chi tz'aqal yaal wi ink'a' raj ach'ab'anb'ilo chi junwaakil re xb'aanunkil, ut ma naru chi mine'k li tz'aqal rahok. Ut naqanaw chik aran naq ink'a'. Wi ta raj li Qaawa' Dios nokooxmin chi xraab'al, moko tz'aqal rahok ta raj li naqeek'a rik'in li Qaawa' Dios. Maare naqab'aanu raj xb'aan naq naqaxuwa ru chirix li k'aru taachalq sa' qab'een wi ink'a' taqab'aanu li b'arwan naraj. Ut a'in maawa' chik ach'ab'ank, maawa' chik rahok. Ut maak'a' raj aj e chi junwaakil. Sa' li hu Josué xqatzol chanru naq laj Moisés ut chanru naq laj Josué ajwi' ke'xyal xq'e chi xb'aanunkil li xtaqlankileb' chi tz'aqal re ru. Chanru yooko chi k'anjelak laa'o anaqwan? Ma yooko xk'utb'al li k'anjelak chi tz'aqal yaal ut chi anchalil li qach'ool? Malaj yooko xk'eeb'al xxiw sa' xch'ooleb' eb' li saaj malaj eb' li yookeb' chi chalk chiqix? Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe chixyu'aminkil li paab'aal li naraj tz'aqal li Qaawa' Dios. Qak'utaq chiruheb' k'anjelak chi anchalil li qach'ool, chi anchalil li qaam, roxloq'inkil li Qaawa' Dios ut lix santil k'ab'a', ut xloq'oninkil ru li Nimajwal Dios. Jo' taraj li qawa' Josué, rik'in li qayu'am, taqak'utb'esi taraj li tiikilal li b'arwan naraj li Qaawa' Dios rik'in li junjunq reheb' laj paab'anel. Relik chi yaal naq laa'o aj maak ut xqatzol naq qajunes maak tz'aqal nokooru chixb'aanunkil. Chixjunil nokooru chixb'aanunkil ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus li nak'ehok lix kawub' li qach'ool. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li oxib' po chik a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Ninb'antioxi aawe li qochb'eeninkil rajlal kutan ut li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe chi k'iik ajwi' sa' li qapaab'aal. Qayalaq qaq'e chi tzolok chirix li raatin li Qaawa' Dios ut wi a'an naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.